It's rain. It's rain. It's pouring. Ah, it's raining. It's pouring. Guys. Yeah. Rain or shine. Duty ta guys. Okay. Para na atay bayad sa atong mga utang. May ipalita og pagkaon. Charis. It's raining. It's pouring man guys. Nagani kini undang na guys. Kaluan sa Ginoo. Kahala ka horta nga kalata na sa ulan. Grasya sa Ginoo tanan. So mag-amping kita tanan. Kay maulanon na ang atong klima sa Pilipinas. Good night everyone. Good morning USA.